Maka dia Nabi taja na malampi umurut na umakku. Antara na 10 na 70 puang. Aja na pada umak na Nabi Isa umama diulo yang kadapi sisa butong aja lalu. Na 10 na 70. Pa iya ko makibua idosa dia na meta na madosa. Iya ako mana Nabi taboto pa dito kadapi si ratu tau boto. Palimatan re boto 30 tahun na paja pa dia na nulalari. Makanya maka dia na mo pa boto umakku dito na meta puang. Nasabak magay dia na malampi umurut na. Yang kedua dito na meta mutanay matu apa cinampak itu. Dia meta mutanay. Apa ya ko meta itu sisa bui tau to tapa tu mutanay. Yo poko 70 mitau. Ya na tu nabi mak diolo makadang ka ummak matu mak dimonri an nami pulo na tau umurun na 70. Tak kajan na nasangaga na napigaw kon nami pulo na tau umurun na. Dengar. Aga na nasa napigaw. Apa ini nasa sisa butang umurut ta sisa 500 tahun 700 tahun umurut na Muhammad.